Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn asiste lapriyer dan Lesperans azordi. Se dan kad 11em laniverser konsekrasion Maruti Ganoba Mandir, enn stati Bondie Ganesh finn osi devwale. STC finn afirme ki kou fret finn bese pandan de dernie mwa, me ki bann komersan pe touzour les bann pri de sertin prodwi ogmante. STC dir ki zot pre pou intervenir lor marse lokal si pri pa bese. Kat nouvo diakr permanan finn ordone azordi par levek de Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône. Enn nouvo langazman ki zot finn pran, nou pou ekout zot temwagnaz dan sa zournal la. Mwa zwiye 2024 ti deziem mwa kot finn fer pli so ki finn zame anrezistre o nivo mondial. Se seki Observatwar Eropeen Sanzman Klimatik Copernicus finn revele dan so dernie biltin. Moris pe pran bann dispozision neseser pou lit kont sanzman klimatik. Ek nouvel deor, seleb akter franse Alain Delon finn mor azordi a laz de 88 an. Sa lane la mark 11em laniverser konsekrasion Maruti Ganoba Mandir ki trouv dan Lesperans. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn asiste laba bann lapriyer azordi pou mark sa levennman la. Finn gagn 11 an depi ki finn konstrir Maruti Ganoba Mandir dan Lesperans. Sa dimans la, bann manm sa tanp la finn akeyir Premie Minis pou enn Ganobachi Krupa, enn lapriyer an loner Bondie Ganesh, enn moman ankor pli propis pandan sa peryod karem la dan kad fet Ganesh Chaturthi. Finn devwal enn stati Bondie Ganesh, enn seremoni ki finn akonpagne par resitasion bann mantra. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisip a bann ritiel. 6 mwa, nou terminn sa mandir la. E la, li bon, mo dir zot ki depi 2009, mo dir zot, ki PM ti depite de la sirkonskripsion, ti dan la sirkonskripsion la. Nou Premie Minis, se limem ki prezidan task force. Zame nou gagn sa, enn Premie Minis vinn prezidan task force. Ansien Premie Minis la, zame li ti ena letan pou sosio-kiltirel li. Zame li pou vini, li pou kapav asize la, kapav dir. E nou, Ganoba Mandir, nou fier zordi ki kot nou ti ete, kot nou ete, e se gras avek sipor. Bann pret ki finn kontribie pandan lontan pou bon deroulman bann aktivite o nivo Maruti Ganoba Mandir finn rekonpanse pou lokazion. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, pandan de dernie mwa, pri fret finn gagn tandans bese selon State Trading Corporation. So direkter zeneral pe deplor toutfwa ki sa bes la o nivo transpor de bann marsandiz ver Moris par bato pa pe reflekte pri de sertin prodwi ki pe inporte, akoz ena bann komersan ki pe kontigne mintenir bann pri elve malgre ki finn ena enn bes o nivo fret. Rajiv Servansing pe soutenir ki si sa sitiasion la persiste, STC pou kapav elarzir so intervansion lor marse lokal pou kapav stabiliz bann pri an faver bann konsomater. Nou ekout enn deklarasion direkter zeneral STC. Depi 2 mwa la, depi apepre 1 mwa edmi, 2 mwa, pri fret inn koumans bese. Me poukwa eski ou trouv enn prodwi ki so pri inn bese, ki komersan inn dir ou, be vwala, wi, se vre, kan fret inn bese, nou pou bes nou kou. Parey kouma kan fret monte, li dir li bizin mont so pri. Me la, fret inn bese, eski ou pe trouv enn bes dan pri? Donk, vwala exakt, vwala la problematik donk de la STC. Nou, nou rol, se intervenir lor marse dan kot nou trouve pe ena abi. Kot nou trouve ena enn marz telman inportan ki nou kapav rantre, nou kapav travay, nou kapav inporte, nou kapav distribie, nou kapav fer enn ti profi, me nou pou vann mwin, nou kapav vann mwin ser. E se sa laprev ki nou done pandan 2 an, depi 2023 ziska azordi, se sa laprev ki nou done. Nou stabiliz bann pri lor marse. Mintnan, biensir, dimoun pou dir nou, be kifer ou pa rant ankor dan lezot prodwi osi? Ena enn kestion de resours, ena enn kestion d'organizasion, ena enn kestion ou bizin prepar ou pou, kouma dir, elarzi ou gam de prodwi. Me nou pe observ le marse e nou pe get sertin prodwi, dot, ot prodwi de baz. Si nou trouve ki pe kontigne ena abi, nou pou intervenir dan sa bann lezot prodwi la osi. Nou pe etidie, an se moman, nou pe observe. Également dans l'actualité, diocèse de Port-Louis compte désormais quatre nouveaux diacres permanents, nommément Désiré Adjoda, Jean-François Tonta, Giovanni Alexis ek Alain Rojo. Zot finn ordone azordi par évêque de Port-Louis, Monseigneur Jean-Michael Durhône. Sa finn fer dan Tabor, dan Beau Bassin azordi. Désiré Adjoda, Jean-François Tonta, Giovanni Alexis ek Alain Rojo, sa kat dimoun la finn ordone diak sa lapremidi la a Beau Bassin. Accorde à tes serviteurs que tu choisis aujourd'hui pour le ministère de diacre d'agir selon l'esprit de l'Évangile, d'être plein de Dezorme, zot pou ena pou rol diak permanan o servis lasarite, lalitirzi, laparol Bondie. Se Monseigneur Jean-Michael Durhône ki finn prezid sa seremoni la. Nous te présentons par le ministère du diaconat. Tu veux que chacun de ses membres ait une fonction particulière et que tous contribuent par l'Esprit Saint à l'unité de cet ensemble admirable pour la faire grandir en un temple nouveau. Tu as établi des ministres de trois ordres différents, les évêques, les prêtres et les diacres, chargés les uns et les autres de te servir comme autrefois, déjà dans la première alliance. Par zot ordinasion, bann diak finn resevwar lagras Lespri Sin ki pou ed zot, gid zot ek fortifie zot pou akonpli sa tripl mision la. Zot pou rezwenn premie diak ki deza an servis. Tou le kat nouvo diak permanan finn akeyir zot mision avek lazwa. Se enn nouvo langazman ki zot finn pran. Zot dir ki zot inn pre pou konsakre sa nouvo letap de zot lavi la. Zot temwagnaz dan sa reportaz la. An sa 18 out la, zot finn dir wi. Legliz akey kat nouvo serviter ki pou epol bann pret dan bann parwas. A ladiferans bann pret ki disern lapel de Die, le diak, li et swazi par le prêtre de la paroisse. Apre enn seminman, le diak li akonpagne dan so ket par bann katekimenn. Pa zis akoz mo, mintnan mo pou diak ki mo pou pli servi Bondie, kouma dir, me par nou batem, nou apele pou servi Bondie. Kan mo aprann sa nouvel ki mo pou ordone kom diak, se te dan lazwa, lazwa dan lafami. Nou ena nou lafwa, nou krwar dan Bondie, nou krwar ki se pa nou zepol, se lor so zepol ki sa pou repoze. Se li ki pou ed nou pou amenn le tas ki fo. Dan lepase, mo ti deza fer seminman pou et pret koumsi, me apre, mo trouve ke disernman, ke se te pa ma vokasion, lapretriz. Me souvan, mo ti pe dir, me kifer mo ti gagn sa lapel a lapretriz kan mo ti enn adolesan la? E la, koumsi sa lapel pou le diakona la, li vinn, kouma dir, rasanble enn puzzle. Letap final, se lademann de levek a bann madam, sa bann fitir diak la, me ki zot reprezante an 2024. E mwa, antan ki serviter, se enn plas, se enn atitid bien inb, e osi enn laspe determinasion osi ki la, parski, kouma mo dir, lasosiete e mem legliz, ena boukou challenge, boukou defi. Kot, e sirtou, se ki mo, ena enn dimansion, kouma dir, ki mo bizin detase de momem, hein, ena enn depouyman interyer personel ki mo fer, parski se Lespri Sin, se Bondie ki azir an mwa. Me vokasion di batize, li esansiel. Zot pre a konsakre zot a sa nouvo letap la de zot lavi, konsian ki ena enn mank de pret e li enn realite. Mo panse, mwa, mo pou res mem personn, me selman avek bann responsabilite, kikfwa, li pou inpe diferan dan bann zafer, bann demars, bann responsabilite. E li pa pou sanz gran-soz, se ki mo pou res mem, me selman mo bizin tre vizilan, mo bizin bien aplike, mo bizin adapte mwa. Dan Labib, se Etienn ki koni kom le premie diak ki finn epol bann apot Aktielman, legliz ena nef diak. Zot responsabilite se predikasion, lasistans lames, selebrasion sertin sakreman, kouma batem, maryaz, entre autres. E se sou le kardinal Maurice Piat, alor evek, ke lordinasion bann diak finn koumanse dan Moris. Ankouraz bann Morisien amenaz enn potaze akwaponik dan zot lakour, sa fer parti enn de bann stratezi gouvernman pou kapav asir otosifizans alimanter dan pei. Lanse sa lane la, Household Aquaponic Gardening Scheme, ki enn mezir bidzeter pou permet a enn dizenn de bann dimoun benefisie d'enn ed finansier pou kapav instal enn potaze akwaponik kot zot. Reportaz. Household Aquaponic Gardening Scheme, li enn led finansier ki gouvernman ofer a bann Morisien pou met anplas enn potaze akwaponik kot zot. Potaze kot zot kapav plant legim ek finn zerb. Pou Vandana Munroop ki abit Bel Air Rivière Sèche, sa linisiativ se enn loportinite ki bizin sezi. Sa fer biento enn mwa ke mo ena sa sistem de akwaponi se mwa. Sa sistem la, li bien efikas parski li pa, se enn fason pou grandi nou bann plant san servi later. Eco-friendly, san nou servi pestisid, nou servi ke delo, pwason. Pou zer efikasman sa Household Aquaponic Gardening System, Vandana Munroop li ankadre par Food and Agricultural Research and Extension Institute, FAREI. Gras a so potaze, li fer lekonomi lor bidze familial. Mo kapav plant anviron 45 plant, ki li finn zerb, ki li bann gro rasinn. Alor, li ed mwa dan mo lakwizinn. Alafin lasemenn, mo pa neseser al aste bann finn zerb e osi bann gro plant kom de tomat, ziromon ou mem kalbas. Se enn sistem ki bien, bien ekonomik, li pa demann boukou, boukou antretien, zis lematin ou vini, ou fer bann ti maintenans, gete ki bon, ki pa korek, e donn ou pwason manze. E kan ou plant inn fini pare, ou konsom li, apre, ou resanze, ou remet enn lot plant. Fas a volonte bann Morisien pou ogmant zot lotonomi alimanter, FAREI azir kouma enn fasilitater. Lapersonn, li pou kapav benefisie de fason. Enn, li pou kapav prodwir legim kot li e li gagn legim fre. E osi, li pou kapav benefisie enn sours de protein atraver sa pwason ki ena dan le sistem akwaponik la. Bann premie benefisier pou pey ke 50% di kou de sa akwaponik la, ziska 25 000 roupi ki le gouvernman, li, li kontribie. Sa sistem ki konbinn akwaponi ek idroponi, li enn zouti efikas pou fer enn potaze familial dan enn ti lespas e gagn nouritir toutlong lane. Enn zouti pou met nou pei lor labonn vwa ver otosifizans alimanter. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. Enn nouvo lopital dan Flacq Constance pou inogire ofisielman mardi le 20 out. Me li pe koumans ofer bann servis lasante apartir lindi, le 19 out. Si ou abitie al lopital Bruno Cheong ek si ou ena randevou laba, ou pou bizin al nouvo lopital Flacq a Constance apartir lindi, le 19 out. Laba ou pou kontigne gagn tou ou bann swin ek pou ena enn swivi medikal. Parmi bann servis ki pou ena, outpatient department, konsilte avek bann dokter, fer bann tes medikal, al tir disan, pran medikaman dan farmasi ek lezot servis spesialize. Nouvo lopital Flacq osi ena so servis casualty, irzans ek anbilans, servis kardiak, ICU, zinekolozi, ortopedi ek ankor lezot. Ena tou ekipman ek staff pou fer bann operasion. Apartir le 19 out, bann pasian ki deza admet lopital Bruno Cheong pou transfere gradielman ver nouvo lopital Flacq. Lindi, le 19 out 2024, apartir 8 er gramatin, nouvo lopital Flacq pou koumans akeyir bann pasian. Minister Lasante ek Bienet pe demann kolaborasion ek konpreansion piblik pandan peryod tranzision. Tanperatir dan lemond pe kontign ogmante. Mwa zwiye 2024 ti deziem mwa kot finn fer pli so ki finn zame anrezistre O nivo mondial, bann rezilta finn resaman devwale par Observatwar Eropeen Copernicus finn fer sirtou pli so dan lesid ek dan lest Lerop, dan lwes Lamerik ek dan mazer parti Lafrik. Anou fer lepwin. Lemwa dernie, tanperatir mwayenn a lasirfas later ti 16,91 degre Celsius. Ziliet finn anrezistre de zour pli so dan listwar avek enn mwayenn mondial 17,16 degre le 22 ek 17,15 degre Celsius le 23 Ziliet. Observatwar Eropeen Sanzman Klimatik, Copernicus, dir dan so dernie biltin ki Ziliet 2024 finn deziem mwa Ziliet pli so ek deziem mwa ki pli so o nivo mondial. Nou'nn finn konn de zour kot inn fer pli so ki'nn anrezistre. Mwa Ziliet finn osi enn mwa rekor, mem si mwayenn mwa Ziliet ti lezerman inferyer a Ziliet 2023. A lesel mondial, bann tanperatir plis ki lamwayenn finn releve dan lwes Lamerik ek dan plizier rezion Lafrik, Mwayen Oryan ek lesid ek les Lerop. Tanperatir mondial finn depas par 1,64 degre mwayenn pre-indistriel lor 12 dernie mwa. Nou klima pe kontigne resofe. Bann efe devastater sanzman klimatik inn koumanse bien avan 2023 ek pou kontigne ziska ki bann emision mondial de gaz a efe de ser atenn enn nivo net nil. Resofman klimatik, li tous bann pei diferan fason. Sertin fer fas a bann presipitasion ek bann lezot a enn elevasion nivo lamer. Dan Moris, bann aksion zot koordone par Departman lor Sanzman Klimatik, Minister Lanvironnman. Klima va toultan sanze. Li kapav pli so enn kout, oubien ena pli boukou antisiklonn, oubien lapli pe tonbe pli boukou, oubien ena pli boukou sesres. Donk, se avek sa normalite la mintnan ki nou pou bizin zer problem de sanzman klimatik. Se la le pli gro defi ki nou ena. Kouma nou amenn enn bann politik, kouma nou amenn bann stratezi, ki teknolozi nou pou bizin mintnan al trouve, ki kantite finansman ki nou pou bizin pou nou kapav adapte sa bann teknolozi la. Bann ti leta insiler kouma Moris pou ankor enn fwa soulign lirzans sitiasion la pandan prosin konferans LONU lor klima ki finn prevwar an novam dan Bakou, dan Azerbaidjan. Sa wikenn la, bann gro vag ziska 4 met ki sorti depi sid-wes pe afekte nou lamer. Pou rapel, stasion meteorolozik de Vacoas finn emet enn avi de forte houle pou Moris ek osi pou Rodrig. Li valab ziska demin 4 er tanto. Bann lagon ki trouv dan lwes, dan lesid ek dan les partikilierman touse. Bann lotorite finn fer enn lapel a seki piblik pa fer bann sorti dan lamer. La MHC finn lans enn nouvo aplikasion mobil. Dorenavan, bann klian pou kapav gagn akse a zot kont personel gras a sa aplikasion la. Sa linisiativ la vinn konsolid bann servis akonpagnman ki ofer par la MHC. Ou kapav telesarz li, MHC Mobile App. Se enn nouvo inovasion MHC Housing Company Limited. Li favoriz lakse a bann servis pli rapid pou so bann 80 000 klian. Gras a sa aplikasion la, ou kapav trouv ou bann montan, verifie ou bann ekonomi ek aksed a ou bann depo fix, ant ot, an tout sekirite. Lor sa mobile la, mintnan, ou gagn akse ou kont loan, komie ou pran, komie ou peye sa mwa la, komie reste. Tou sa bann paramet la ki met an plas, se enn eleman tre robis an term de sekirite. Azordi la, nou ena boukou bann dimoun ki nou ena, mo pran lexanp depo fix. Donk, kan so depo fix pe fini, komie lintere li pe gagne, sa mwa la, komie kredi dan so kont, tou li fini gagn li dan so portab mem. Donk, nou devlop sa aplikasion la osi ladan, kot li rant dan nou mobile app la, li login, e lerla li dir li pou fer enn transfer par credit card e nou otoriz li fer li. Sak fwa pou mo bann formalite, mo bizin vinn prezant o biro isi. Bien bon, li bien efikas pou bann klian, dan plas nou vinn fer bann long, long atant isi, parski nou ena enn sant de pou li. Li fasilit nou, nou asiz nou lakaz, nou pe fer aplikasion la, nou pe gagn nou bann rezilta, nou pe gagn nou bann done. Sa inisiativ la pou vinn konsolid tou bann akonpagnman ki ofer par 10 brans MHC a Moris. Nouvel deor, mo ti pe dir ou li dan bann tit, icône du cinéma, acteur français Alain Delon finn desede azordi. Li ti ena 88 an. Alain Delon ti enn de bann akter ki plis popiler dan bann fim franse. Li finn koumans so karyer dan bann lane 1950, alor ki li ti ena 22 an. Li finn zwe dan 90 fim, kouma Plein Soleil, Le Samouraï ou La Piscine. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan pou Moris. Lefe konbine d'enn pertirbasion tropikal dan lwes Diego Garcia ek enn ase for antisiklonn dan sid-wes de Mascareignes pe okazionn enn letan vante lor nou rezion. Apre enn akalmi tanporer aswar, letan pou niaze demin matin avek bann lapli intermitan. Bann lapli la pou frekan dan les, dan sid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varie ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi sid-es anviron 25 a 35 kilomet par er avek bann rafal ziska 70 kilomet par er. Lamer pou move avek bann laoul ziska 4 met. Bann sorti dan lamer, zot dekonseye. Mare ot demin, li a minwi 10 ek a 13h11. Mare bas demin, li pou a 6h52. Soley pou leve demin a 6h28. Madam, misie, nou finn ariv alafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. A swiv zournal televize 7h30 lor MBC 1. Bonn sware lor bann chaîne MBC.